bank account thar kan hona GPay-a va add dan kha kan enanga GPay kan honga kan la register lo chuan number kan chunga Google account te kan thlanganga bak chuin ang le profile han kan metanga chon bank account cha hian chuan heta add bank account tia hian kan lutanga ta khian chuan kan bank kha kan search ang state bank ani chuan HDFC ni chuan tuna hen apex kan ti dona mizo ti hi kan chumenga ki mizo cooperative apex bank limited ti hi kan metanga kan benga in link dik to chuan a hmu mayang ti chuan kan nga kanga ki start a khian kan metanga start a kan me nuwa khan kan ATM kha I thalak te kan nei chuan kan chumayanga a top digit ru kha ni lo chuan scan atang hian kan ATM kha ti hian kan scan mayanga I chuan ki detail ho halo in fill up anga chuan fading laman kan metanga create pin ti chuan OTP ron thlenganga OTP khi kan chu le ang chuan khi kan nga OTP ron thlenga OTP khi kan chunga chuan kan tikang chuan ta khen kan poisa thon na tur pin kha kan chuma yang kan pian kunga ma eng pon ni se pin kha kan setanga kan poisa thon na tur kha chuan kan tikanga kan chunon leang ai nang che in ti chuan pin kha kan chunon lenga kan tik leang ti chuanin ti khian GPay khan lo in add dona GPay va khat kan siam na ni pon ai nang deu reng phone number chuta Google account thlan khan mai chuan ki hi kan metang set UPI number ti khi chuan phone pay Paytm UPI apps dang atang po khan an ron thun chuan GPay ron lu zelang khami ka kan on chuan ti chuan khi balance vel te po kha zanga ni ta apex bank a hian atlom ber hi zanga deposit ania khi a lut ngal veka ti chuanin ki mi kan GPay don po khan bank pakhat ai tam kan nei pon ti khian azat kan chunga ki kan metanga ki bank ki kan du kan thlang mayang ki ta kan thlan ki ta kan thlan ki kan mang don ti na mi kan thon don kan mo ti khian apex bank kan du kan thlanga pay kan metanga ni china pin kha kan te mayang chuan apex bank mobile banking kha kan enanga ki play store a mi zo apex ti hi kan chunga ti chuanin kan install anga install zo akhan kan open ang ti chuanin kan open zo nuwa helama hnuai lama hian fading lama in kok khalawom dona khi kan metanga kan met zelanga ti chuanin ki continue ta khen simon le chu kan nei chon benga kan link zo kha kan thlang mai ang sim chu wa kha kan benga kan link ani chuan number kan enanga dik chuan login kan metanga OTP ron thlenganga ti chuanin OTP khi kan chule mai ang ti khian ki OTP ron thlenga 5548 mo 548 chuan 249 mo ki kan chule mayang chuan kan verify anga verify OTP akan metanga yang kan poisa kan mpin kan siamang mo khimi banking app kan hon na tur khi ti chuanin khi passbook akan enanga account number kha kan chuang apex b ka son account number le pian ni le kum chau kha ma ki dik deuin adarami ang voter mi ang kha kan ti don ya an bil thainan zon account number chau khi ngai bank chen khata son customer ID te nga ya khimia chon apex bank a chuan account number chawangai ti chuan OTP kan chu thale anga 4113 ki 35 kan chu lenga kan continue lenga kan verify anga ti chuanin kan nga kanga ki ti khena lo zauta continue kan metanga transaction pin ti pin kan ti khama poisa thon na tur banking atanga poisa thon na tur kan pin kha ki ta khian kan mpin siam kha kan chuang ni china kan siam kha chuan an login nuwa ki ti pin set tur khana lo ti le dona chuan OTP kha kan verify le photang chuan OTP kan verify anga khi OTP kha kan verify anga verify OTP a kan metanga ti chuan khi kan transaction pin tur poisa thon na tur banking big mo GPay ni loin khimi apex bank biga kan poisa thon na tur khi bank transfer kan tia kan poisa thon na tur kha kan set leang kan chunga voi katin chunon le angai angin ti chuanin in tikang in chut zowa chuanin nga kanga khi okay lo ti ta alo in set ta lo successful ta chuanin be kanga khi ti khian balance vel po khala hulanga heta fund transfer ang chi RTGS ti NEFT ti te khama ki hi ai nang lo veka limit chena chon noi chuang te theya chena chona lu thar dewa khang zel khani mai chuan kan KYC kan en lenga khi complete thap boka khatianga ti khani mai chon bank transfer kan ti te kha ti thei vek khemi banking atang hian tiran apex bank atang rural te kan ti don chuan khatiang khana thei mai